מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קי"ד עמוד א'. לאמיר אנהייבן גאנץ אויבן ביי די משנה. מזגו לו כוס ראשון, מען האט אים איינגעשענקט דעם ערשטן בעכער, קומען יעצט צו די סדר נאכט, גייען מיר מאכן קידוש, דעם ערשטן בעכער איז גרייט, גייען מיר מאכן קידוש. איז בית שמאי אומרים בית שמאי זאגן, מברך על היום, ואחר כך מברך על היין. די סדר פון קידוש איז, ערשט מאכסטו א ברכה אויפן טאג, אשר בחר בנו מכל העם, והיה עמנו מכל לשון, וקידשנו במצוותיו, מען גייט אדורך די גאנצע גאנצע נוסח פון קידוש, נאכדעם וואס מען האט עס געענדיגט, שפעטער גייען מיר מאכן די ברכה פון הגפן. ובית הלל אומרים בית הלל זאגן ניין, מברך על היין, ואחר כך מברך על היום, די ערשטע זאך וואס דו הייבסט אן איז מיט הגפן, און שפעטער גייסטו זאגן דעם נוסח פון קידוש. די גמרא גייט יעצט מסביר זיין וואס איז דא דעם חילוק דא צווישן בית שמאי און בית הלל, צו איך הייב אן מיט דעם, צו איך הייב אן מיט דעם, כאילו אויף וואס איז תולה זייער מחלוקת. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, דברים שבין בית שמאי ובית הלל בסעודה, א גאנצע ברייתא מיט זאכן וואס דא צווישן בית שמאי און בית הלל חילוקים לגבי די סעודה, אבער מען גייט אנכאפן איין זאך יעצט, בית שמאי אומרים מברך על היום ואחר כך מברך על היין, בית שמאי זאגט די ערשטע זאך וואס מען טוט איז מברך על היום ואחר כך מברך על היין, איך הייב אן מיט קידוש, און שפעטער ווען דו האסט געזאגט די גאנצע נוסח פון קידוש, דעמאלטס גייען מיר צו הגפן, און ער געבט צוויי הסברים, די ערשטע זאך איז מפני שהיום גורם ליין שיבוא. קלער אריין. א נארמאלע סעודה. ווען ברענגסטו די וויין צום טיש? ווען גייסטו טרינקן וויין? נארמאל מאכסטו עס, האלטסט מיטן סעודה, מ'האלט מיט פארברענגען, אינמיטן גייסטו ברענגען א גלעזל וויין. אבער אנהייבן די סעודה מיט וויין, דאס מאך איך נאר יום טוב. דאס הייסט די יום, די חשוב'ע זאך וואס איז יעצט דא אנגעקומען, דאס האט גורם געווען אז איך זאל יעצט גיין טרינקן א גלעזל וויין. אויב אזוי, דאס הייסט די יום איז געווען ערשט, דאס האט גורם געווען פאר די וויין, אויב אזוי ווען ס'קומט צו מאכן קידוש, גיי ערשט זאגן די נוסח פון קידוש, און שפעטער וועסטו מאכן הגפן. און נאך א סיבה וועל איך דיר געבן, א צווייטע זאך, וכבר קידש היום ועדיין יין לא בא. קוק אויפן סדר פונעם טאג, יום טוב קומט אריין, ס'מיינט נישט אז די מינוט וואס יום טוב קומט אריין האסטו שוין גרייט קידוש, ס'קען זיין יום טוב איז אריינגעקומען צען מינוט צוריק, א האלבע שעה צוריק, און דו ביסט נאכנישט גרייט פאר קידוש. קומט אויס די סדר איז די יום טוב קומט אריין, און שפעטער ווען דו ביסט גרייט גייסטו מאכן קידוש. אויב אזוי די נוסח פון קידוש דארף זיין די זעלבע זאך, ערשט ביסטו מקדש דעם יום טוב וואס דאס איז ערשט אריינגעקומען, שפעטער ווען דו ביסט גרייט, דו מאכסט יעצט קידוש איז די צווייטע זאך איז הגפן, אויב אזוי לגבי די ברכה פון קידוש זאל אויך זיין די ערשטע זאך זאגסטו די נוסח פון קידוש, די יום, און נאכדעם גייסטו מאכן הגפן. ובית הלל אומרים בית הלל זאגן ניין, מברך על היין, ואחר כך מברך על היום, די סדר איז פארקערט, ערשט גייען מיר מאכן הגפן, און שפעטער גייען מיר זאגן די נוסח פון קידוש, און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס, מפני שהיין גורם לקידוש שתאמר. טראכט אריין א מינוט. ווער איז גורם אז איך זאל יעצט זאגן קידוש? פארוואס זאג איך די מינוט קידוש? פארוואס האב איך נישט געזאגט א האלבע שעה צוריק קידוש? יום טוב איז אריינגעקומען, לאמיר גיין אויפשטיין און זאגן דעם נוסח פון קידוש. נאר וואס, איך האב נישט קיין גלאז וויין, קומט אויס וויבאלד איך האב נישט מיין וויין דא אויפן טיש, קען איך נישט גיין זאגן קידוש. דאס הייסט מיין גלעזל וויין איז דער וואס איז גורם איך זאל יעצט זאגן קידוש. זאגט בית הלל איין מינוט, אויב די גלעזל איז דער וואס איז גורם אז דו זאלסט זאגן קידוש, אויב אזוי די ברכה אויפן גלעזל קומט ערשט, פארדעם גיי מאכן הגפן, און שפעטער וועסטו גיין מאכן די נוסח פון קידוש. דבר אחר נאך א פשט, ברכת היין תדירה, וברכת היום אינה תדירה. די ברכה פון קידוש קומט פאר א גאנצע צייט. וויפיל מאל א יאר זאגט א מענטש הגפן? א גאנצע צייט. קידוש? די יום טוב קידוש? כמעט קיינמאל נישט. אויב אזוי האב איך א תדיר ושאינו תדיר, און יעדער אונז ווייסן מיר, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, און והלכה כדברי בית הלל, ס'איז נישט קיין קשיא נאר די גמרא זאגט והלכה כדברי בית הלל, מען פסק'נט אזוי ווי בית הלל, די ערשטע זאך וואס מען טוט מען הייבט אן מיט הגפן, נאכדעם גייען מיר זאגן דעם נוסח פון קידוש. פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי דבר אחר? בית הלל קומען זאגן דבר אחר, איך האב נאך א פשט, תדיר ושאינו תדיר תדיר קודם. מאי דבר אחר? פארוואס דארפסטו מיר קומען ברענגען נאך א פשט? כאילו איינער האט דיך אפגעפרעגט און דעמאלט זאגסטו אה דבר אחר איך האב נאך א פשט? באמת דארף מען פארשטיין, פארוואס פרעגט מען די קשיא נאר אויף בית הלל? וואס מיט בית שמאי? זיי זאגן אויך צוויי פשטים, פארוואס פרעגט מען נישט אויף בית שמאי? נאר די מפרשים זענען מסביר, בית שמאי, זיי זאגן באמת טאקע צוויי תירוצים, אבער ער זאגט נישט מיט א דבר אחר, ער זאגט צוויי זאכן וואס זענען אויפן זעלבן גאנג. ערשטנס זאגט ער פשוט, מפני שהיום גורם ליין שיבוא. און צווייטן איז כבר קידש היום ועדיין יין לא בא. ס'איז אויפן זעלבן שניט, ס'איז אויפן זעלבן מהלך, ס'איז פשוט צוויי חילוקים וואס איך קען דיר מסביר זיין. פאר דעם גיין פרעגן די בית שמאי, דאס איז נישט אזא קשיא. נאר בית הלל וואס דו קומסט מיר זאגן דבר אחר, און דו ברענגסט מיר א צווייטע פשט וואס האט בכלל נישט קיין שייכות צום ערשטן, דו קומסט מיר פשוט זאגן נאך א פשט, תדי ושאינו תדי תדי קודם, וואס פאר שייכות האט מיטן ערשטן תירוץ וואס דו האסט מיר געזאגט יא די יין איז גורם מ'זאל זאגן קידוש? בכלל נישט קיין שייכות. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט פארוואס פעלט עס אויס? ווער צווינגט דיך צו קומען זאגן דא דבר אחר? אויף דעם ענטפערט די גמרא, איך וועל דיר מסביר זיין, ווייל וכי תימא התם תרתי והכא חדא, ווילסטו אפשר טענה'ן מען דארף פסק'ן אזוי ווי בית שמאי, ווייל בית שמאי האבן געגעבן צוויי סיבות, און בית הלל האט נאר איין סיבה, אויף דעם זאגט בית הלל ניין זאלסטו וויסן הכא נמי תרתי נינהו איך האב אויך צוויי, בית שמאי האט צוויי, אבער איך האב אויך צוויי, גיימיר נישט דווקא וועגן דעם פסק'ן אזוי ווי בית שמאי, וואס איז מיין צווייטע? תדי ושאינו תדי תדי קודם. און אויף דעם האט די גמרא גע'פסק'נט והלכה כדברי בית הלל, די הלכה איז אזוי ווי בית הלל, אז מען הייבט אן מיט הגפן און שפעטער זאגט מען די נוסח פון קידוש. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, פשיטא, וואס איז די גרויסע חידוש דא? דהא נפק בת קול, אונז ווייסן מיר עס איז געווען א בת קול, די בת קול האט געזאגט די הלכה בית שמאי בית הלל, הלכה אזוי ווי בית הלל, איז וואס איז די גרויסע חידוש דא? זאגט די גמרא יא. איבעית אימא איך וואלט געמיינט צו זאגן, איבעית אימא די ערשטע תירוץ איז קודם בת קול, מען רעדט פאר עס איז געווען א בת קול, און אויב אזוי דארף איך טאקע קומען זאגן זאלסטו וויסן, אונז ווייסן מיר נאכנישט, זאלסטו וויסן הלכה כבית הלל. ואיבעית אימא דו ווילסט האב איך נאך א תירוץ לאחר בת קול, מען רעדט טאקע נאכן בת קול, ורבי יהושע היא ס'איז רבי יהושע דאמר אין משגיחין בבת קול, כאטשיג טאקע ס'איז געווען א בת קול, אבער אין משגיחין בבת קול, תורה איז נישט געווארן געגעבן אין הימל, תורה איז געגעבן געווארן פאר מענטשן, אונז דארפן פסק'נען, מען קען פסק'נען אזוי ווי דאס אדער ווי דאס. זאגט ער זאלסטו וויסן, הלכה כבית הלל, אז די וועג וואס מען מאכט איז ערשט גיין מאכן די ברכה פון הגפן, און שפעטער זאלסטו גיין זאגן די נוסח פון קידוש.